Республикада Алхонинның айғыз жатқан фермерлер, предприятиялар, пергістер асханақ немес. Малхуз өз күшелер, тоңастығылар отырчылар, өдек аймық неман олар сығаршылар. Оларның хайзын шон оға шақсы біледір, хыны палша. Олық тұсты бұлғыны идінчек пара седіргі сағынша. Аныңар сығар жатқан товарларыны шақсы сатып аларғы күстенші. Мынды бір шол көртіл барған. Басқы регионларының, өдек басқы ханчерлерінің ырынығын зыр сығырға керек. Шымынды көп сетіксеністер бар. Оларыны хадип өгірге шоқты пергінір Республиканың музей культуры кінінді ирткін наука-практикалы конференцияды. Аны апарғын кресен фермер хонықтарының ассоциациязы. Хакасияды ол үшіл доқын салды. Шылығды опытның өлескінір, поскерен теледір шоларына көрсалғанар. Бұ тоқыс өмінің етілші. Конференцияды Хакасияның Тыва Республиканың Қызылшыр крайының кізлері аралысқанар. Эдит Вадығылыр, Посшонының Астаман, Пасқы регионыр зырсығарырғы сақыстығылыр. Шынге таратып, астан етілген шоколадыр, пазы пасқы тадылық шиста қонжық республиканың чуртық жыларының басқы ал жылыр аларға ханадырлар. Амды твадағылыр шилығыды пустарын көздіп, өдек басқызның тоғызның танызып, пост керен теледір оңдейлеріні көрсалдылар. Анзы мындық шилығыларының өн пөгінерінің пірсі болча.